Ok, Maiv Thwj, mloog seb zoo li cas tso. Kuv ua tsaug rau koj txoj kev hlub, yuav nco ntsoov mus kom txog hnub tuag. Muaj koj los. Hello, nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los qhia peb txog ntawm kev kaw nkauj nyob rau hauv xov tooj na yom. Yog hais tias koj yog ib tug phooj ywg uas, ib tug neeg uas nyiam kaw nkauj, cover nkauj ua si nyob rau hauv xov tooj ces cia koj los koom daim video no tau. Yog li daim video ntawm no kuv yuav qhia peb txog ntawm kev kaw nkauj no mas peb yuav tsum muaj ib txoj xaiv xab npaub los nrog peb los pab na. Xaiv xab npaub mas nws yog cov xaiv xab npaub tha ma das xwb los yeej tau tab sis mas nws yuav tsum muaj lub mic nrog thiab yom, lub microphone me me aiv. Ho kuv mas kuv siv txoj no na, txoj no ces nws muaj lub mic no nrog thiab. Ces yog nej cov uas siv cov tsis muaj lub mic ces nej yuav khuab khum tsis tau nej lub suab kom txhob nrov nrov heev thiab kom txhob yau heev tau thiab. Ces lub app peb siv ntawm no yog lub app uas lawv hu hais tias BandLab na. Txawm hais tias kuv nyeem tsis thwj los thov sawv daws zam txim pub na. Ces thaum nej mus download lub app no ces peb download tom Play Store xwb, download yooj yooj yim xwb yom. Peb nkag kiag hauv Play Store, tab sis kuv tsis paub hais tias xov tooj iPhone tej ntawd puas muaj na, tab sis mas peb cov Android ces yeej muaj yom. Ces nej nkag rau hauv Play Store ces nej sau hais tias BandLab lub npe app kaw nkauj yom, BANDLAB. Ok, nkag kiag mus na. Ces thaum no ces nej, qhov nej yuav tsum tau ua ces yog nej cia li taum qhov hais tias download xwb. Ho xam lab kuv ces kuv twb download lawm ces lawv kom update xwb tab sis kuv tsis tau update yom, ces nej taum download. Tab sis mas muaj ob lub, lub app no na, muaj ob lub yom, ib lub mas yog lub no, lub no mas kuv ho tsis tau siv dua seb zoo li cas yom, tab sis mas kuv ho siv lub saum no xwb. Ces thaum nej download laib ces peb nkag mus rau hauv lub app na. Thov zam txim yom, qhov no yog qhov kuv qhov hauj lwm qub xwb yom. Ok, yog nab tas tham ib ces nws zoo li no. Ces qhov nej yuav tsum nkag mus rub nkauj rub karaoke coj los kaw ces nkag ntawm tus mais npuaj no na. Ok, nkag ntawm no ces peb nkag kab thib ib ntawm no. Ok, ces peb nkag los ces nws yuav zoo li no na yom. Ok, zoo li no na, tsis muaj dab tsi li os, nws vaj npau no xwb. Txoj karaoke txoj nkauj nej yuav hu mas nej twb mus download cia nyob rau hauv nej lub xov tooj lawm na, nej twb muab download cia nyob rau hauv nej lub xov tooj lawm, mas peb thiaj rub laib los. Ces nej mus rub nej txoj karaoke uas nej twb muab download cia lawm ces peb nkag ntawm tus mais npuaj no. Ok, ces nkag kab thib, kab no na. Ok, import file no yom. Ces nej saib raws li cov saum no, ces peb nkag qhov tias xiam, yog tias nej lub xov tooj sau phas xas Askiv ces lawv yuav sau hais tias audio no yom. Nkag qhov tias xiam no yom. Ok, zaj karaoke yog zaj no yom. Ok, xov tooj qeeb me ntsis los thov sawv daws zam txim pub na. Thaum kuv rub laib txoj karaoke lawm no ces peb yuav pib kaw na. Qhov peb yuav kaw no ces peb nkag tus mais npuaj no ntxiv thiab. Ok, nkag tus mais npuaj ces nkag kab thib ib yom. Lawv sau tias voice audio no yom. Taum nkag. Ok, thaum nkag ces nws yuav zoo li no yom. Ces qhov no ces peb pib kaw mus os. Tab sis ua ntej ntawd kuv qhia txog cov kheej mus me me no tso. Tus no, lub no ces lawv hais tias lub tso mus sim mloog na, kuv tsis paub xyov yuav pe lus Hmoob li cas yom. Ces peb qhov no yog qhov yus sim mloog. Ok, tab sis mas nws tsis tau npas thwv, tsis tau kaw nej lub suab. Thaum yuav kaw mas nej taum lub liab no mas nws thiaj kaw. Ok, ho lub ntawm no, lub ntawm no mas yog lub uas nws rov qab nyuj lwj thois las no yom, nyuj lwj qhov uas peb kaw no tsis au, nej tsis au ces nej nyuj lwj. Ok, yog tias, ok, kab ntsuab ntsuab saum no mas yog uas kab lub xiam karaoke na. Ho kab xiav xiav hauv no mas nws yog nej lub suab uas nej yuav kaw no yom. Ces thaum peb ua ntej peb yuav kaw no mas peb yuav tsum tau pab lub xiam karaoke kom nws yau zog. Yog vim li cas? Vim hais tias thaum nej tso nrov dhau lawm no ces thaum nej kaw nws yuav nrov tshab uas lub xais xab npaub, txoj xais mloog pob ntseg no yom, nws yuav nrov tshab no ces nej lub mais no nws yuav kaw laib lub xiam karaoke nrog thiab ces nws tsis tau nej lub xiam hu xwb xwb no yom. Ces peb yuav tsum tau pab kom yau zog kom pho di hnov xwb. Ho kev kaw zoo thiab tsis zoo ntawm no mas peb kaw mas muaj ob yam na, ib ces kaw thuaj pais ib yam li ntawm no xwb, ho ob ces kaw hauv hoob av. Tab sis mas xam lab kuv ces kuv tsis muaj hoob av ces kuv kaw, kuv neb nam yog tias leej twg tsis muaj hoob av no ces zoo tshaj mas yuav tsum kaw hoob av los yeej haj yam zoo yom. Tsis muaj hoob av los yus kaw hauv txaj kaw tib qho chaw ti ti, tsis hnov neeg qw los haj yam zoo na. Ces yog zoo, xav kom zoo tshaj plaws ces kaw hauv hoob nab no yeej tau thiab yom. Yog tias leej twg muaj hoob nab tsis tsw phem na, ces nej yuav kaw qhov twg los xij, tab sis mas nej kaw qhov chaw ti ti ces haj yam tau lub suab haj yam zoo na, lub suab nws haj yam meej haj yam tseeb haj yam xav ces xwb yom. Ces kuv tsis pub nkim sij hawm ces nco ntsoov pab qhov no xwb, qhov no qhov xam khaj. Ces peb pib kaw na, ces peb pib kaw yom, taum kab no, ces kaw. Muab xais mloog pob ntseg ntsaws dua tso. Ces tsis pub nkim lub sij hawm ces peb kaw na. Kaw ces muab xais mloog pob ntseg ntsaws rau lub xov tooj ces kaw xwb yom. Kho qhov no kom ncaj ncaj no xwb ces kaw. Alo, alo, yog peb. Tsis sib tau los tsis tu siab nawb, mas xav tias yog txoj hmoo tsis sawv. Txawm tsis tau los. Ok, peb kaw ib vav no xwb yom, kaw ib vav no xwb. Ces qhov khab tos toj pais ces thaum peb kaw laib li no yom, peb tsis cas pes hu vav thib ob no, yog tias nws zoo ib yam nkaus xwb yom, vav thib ob yom. Ces thaum peb kaw laib li no ces peb, zaum no ces kuv los qhia txog kev txiav suab tawm na, qhia txog ntawm kev txiav cov xiam lub kuas na yom, cov suab tawm, qhov suab ua pa no nrov tawm na yom, kom laib lub suab hu zoo zog tuaj no xav. Ok, txiav ces peb taum rau kab lub suab no, taum kab track yog lub suab kaw, peb taum li no. Ok, ces muaj qhov tias txiav ntawm no, qhov no mas yog txiav os. Ces qhov pib tom no ces muab lwm pov tseg kiag xwb yom. Ces taum lub thaam khib nyiab ces lwm, ok, peb lwm tawm ces peb xam maj rub ze ze no tau na, seb nej toob kas txiav li cas los nyob ntawm nej xwb. Ces xam lab kuv mas kuv ua li no xwb yom, kuv tsis paub hais tias cov a cas loj lawv kaw nkauj lawv, mix nkauj lawv txiav suab tawm txiav li cas yom, tab sis mas xam lab kuv ces txiav li no yom. Txiav tawm, ok, muab lwm tawm kiag xwb. Ces sim mloog na, mloog seb qhov twg ua pa nrov zog ces muab qhov ntawd txiav tawm yom. Tsis sib tau los tsis tu siab nawb. Ok, tsis nco qab lawm, muab lub suab xiam karaoke tso kom nrov ib yam nkaus thiaj li zoo mloog yom. Rau qhov lub suab hu nws nrov zog lawm, lub suab hu yus pav tau thiab na, yus kho tau thiab na. Ok, mloog tshiab na. Tsis sib tau los tsis tu siab nawb, mas xav tias yog txoj hmoo tsis sawv. Ok, xws mus hais tias los txog, piv xam hais tias los txog ntawm ntu no na yom, es koj hu tau yau zog lawm na, ces peb xam maj kho kom nrov zog tau. Vib thi kho ces kho li no yom, taum ntawm qhov no, ces muab txiav thiab, muab nws faib na yom, vim tias yus toob kas kho kiag ntawm qhov no xwb. Muab faib ces los taum ntu no, ok, taum ces nkag peb lub txiv qaum lawm no, ces nkag kab thib ib. Ok, li no na, nej yim swb mus deb ces nws yim nrov xwb. Ces Qhov no ces yog puas kab tib yom, kuv xav kom nws nrov zog xav vim tias kuv hu tau yau zog lawm. Ok, mloog siab yom. Mas xav tias yog txoj hmoo tsis sawv. Muab qhov no txiav tawm, qhov no yus tsis toob kas nws tsis yog qhov hu ces muab txiav tawm yom. Ok, muab txiav tawm thiab. Ib vib thim thiab yus xam maj cia li swb li no xwb los yeej tau yom. Koj twb muab txiav ces koj cia li swb xwb. Muab txiav, swb li no los yeej laib, los yog tias koj muab faib koj mam muab lwv tawm xwb los yeej tau. Ces yus kho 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 cov kuaj, qhov yus tsis hu no yom, qhov npoj vaj no yom, muab txiav tawm los tau yom. Ho yog nej tsis nyiam kom txiav tawm, nej nyiam lub suab xov xov xwb los yeej tau. Ok, kuv ua tsis tshua laj iaj npaum cas na, vim tias kuv los ua video xwb ces kuv tsis xav kom nkim sij hawm ntev yom, ces nej mam li txiav nej xwb. Ces kuv txiav tuas yaj me me rau nej saib xwb yom. Ces toj pais nws yog vib thim rau effect rau yus lub suab yom, kom zoo zog tuaj yom, rau qhov tias peb mloog mas lub suab xov xov xwb mas tsis tau zoo pes tsawg. Ces tsis pub nkim sij hawm ces vib thim rau ces nkag ntawm lub mais ntawm no, ok, qhov no na, rov qab taum qhov no dua. Ces qhov hauv no qhov nej yuav mus, ces taum FX ntawm no yom. Ces nej xaiv cov no na, cov no cov effect uas cov suab lawv twb ua los rau nej yom. Nej xam maj xaiv tau, xaiv ces tso mloog seb lub twg raug yus siab ces ua lub ntawd yom. Tab sis ntawm xam lab kuv ces kuv neb nam rau nej kom siv lub no ua ntej. Tsis sib tau los tsis tu siab nawb, mas xav tias yog txoj hmoo tsis sawv. Txawm tsis tau los ua txij ua nkawm, cia mas ua phooj ua ywg sib txhawj. Tsis sib tau los tsis ua li cas, ntshe ntawd txij nkawm. Ok, yeej siv nyog los thiab yom. Ces tab sis mas lub suab nws tsis tau muaj qhov tias ntxhe ntxhe na yom, lub xiam xab thob lawv hu li ntawd yom. Ces peb mus rau xiam xab thob rau kom nws khwv ib yam li yus hu kom zoo zog na yom, kuv tsis paub yuav a thib npais li cas li. Ces rau xiam xab thob ces rov qab nkag qhov no. Ces nej nkag ntawm no na, nkag kiag qhov no na. Nkag qhov no ces tiag tiag mas qhov no nej pav tau yom, nej sim xyaum pav los nyob ntawm nej thiab, pav seb yus nyiam li cas yom, lam tau lam kho li lauj. Ces vib thim rau xiam xab thob ces peb nkag qhov no na, tus maim npuaj ntawm no yom. Taum kiag nkag mus. Ces peb los xaiv los hais tias reverb, reverb no na, taum nkag qhov no. Ces peb nkag kab daj daj ntawm no yom, kab no los laib, kab twg los tau yom, tab sis mas xam lab kuv ces kuv siv kab no. Tiag tiag mas lub app ntawm no mas nws ua tau ntau yam heev yom. Nws muaj yuav luag txhua cov effect uas lawv kaw nkauj tom studio thiab yom. Ces peb sim mloog peb twb rau lub suab effect rau lawm thiab, puas tas mas nws tsis muaj lub no, ces peb rau lub suab ntxhe ntxhe no xav yom, rau no yom, sim mloog seb zoo li cas na. Swb li no, swb li no. Ok, rov qab muab rub los tom hauv paus no. Mloog. Tsis sib tau los tsis tu siab nawb, mas xav tias yog txoj hmoo tsis sawv. Txawm tsis tau los ua txij ua nkawm, cia mas ua phooj ua ywg sib txhawj. Tsis sib tau los tsis ua li cas. Ok, zoo nkaus li ntxhe dhau lawm yom, ntxhe dhau lawm ces rov qab nkag qhov no dua mus kho dua xwb yom. Ntxhe dhau lawm ces kho qhov no swb los tom ntej no, swb los tom ntej no na. Ces rov qab mloog tshiab seb zoo li cas os. Rau qhov tias nws ntxhe dhau lawm, yog nej nyiam ntxhe ces nej mam phwj ntxiv xwb, yog tsis nyiam ntxhe ces muab rub nqis zog los yeej tau. Tsis sib tau los tsis tu siab nawb, mas xav tias yog txoj hmoo tsis sawv. Txawm tsis tau los ua txij ua nkawm, cia mas ua phooj ua ywg sib txhawb. Ok, tau lawm thiab yom, yeej ok lawm thiab. Tiag tiag mas nej mloog kuv add ntawm no mas nws tsis zoo pes tsawg na, zoo tshaj mas nej kaw nej ntawm ko nej mloog lub suab tuam ceeb nej thiaj paub yom. Ces yog hais tias piv xam li hais tias txog ntu no xav yom, es kuv hu nrov zog lawm nej ntsia lub tone lub xiam no nws loj dua yog. Kuv ua tsaug rau koj txoj kev hlub. Ok, piv xam li tias nws nrov dhau lawm na yom, peb kho tau li no na, peb txiav peb muab nws faib na yom. Muab nws faib ces taum qhov uas peb muab faib na, nkag peb lub txiv qaum ntawm no, ces nkag kab thib ib, ces peb swb tom no ces nws yau na, swb tom no ces nrov los, swb yau, mus sab no ces yau, mus sab no ces nrov heev lawm. Ces peb ua kom, xws mus tias ua kom yau zog no xwb yom, vim tias nws nrov zog lawm. Ces ok ntawm no, ces sim mloog na. Kuv ua tsaug rau koj txoj kev hlub, yuav nco ntsoov mus kom txog hnub tuag. Ok. Kuv qhia qhov no ntxiv thiab. Piv xam hais tias thaum peb pib hu na yom, peb muab pib lo lus siv zog thiab hu nrov zog lawm, peb xav kom nws maj mam pib hu kom nws nrov no mus ces peb taum li no na. Peb taum kab no, ok. Ces peb taum kab no ces nkag peb lub txiv qaum dua, nkag kab thib ib ob peb plaub tsib rau, nkag kab thib rau yom, fade no yom. Ok, peb swb li no yom. Nej ntsia na. Ok, txhais tau tias nws yau ces nrov kiag mus, yau ces nrov kiag mus no yom. Yog tias swb sab tom no ces nws yuav, thaum uas nej hu los txog ntu no yom, ces nws yuav nrov nrov tab sis mas nws maj mam yau mus no yom, ib yam li peb seev maj mam yau mus no yom. Ces sim mloog seb zoo li cas yom. Tsis sib tau los tsis tu, tsis sib tau los tsis tu siab nawb. Yeej sim nyog lawm thiab. Ces nej mam li kho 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 ib lo hu ib lo los kho, maj mam kho ib qho ib qho mus na thiab haj yam zoo yom, yus yim ua lais laj iaj npaum cas los haj yam zoo yom. Mloog tso. Mas xav tias yog txoj hmoo tsis sawv. Ok. Swb sab tom no los thiab. Ok. Tsis sawv, txawm tsis tau los. Ok, piv xam li hais tias lo no kuv hu qeeb zog lawm nws tsis raug khi nkauj no yom, nws tsis raug ceev vab lawm. Ces peb xav muab nws txav tom ntej no, ces peb taum qhov no thiab, nkag qhov no ces nkag kab hais tias no na. Ces muab nws swb tom ntej no ne, nej ntsia nws txav los. Ok, muab nws swb tom ntej no, txav sab no, txav sab no. Txawm tsis tau los ua txij ua nkawm. Thiaj ceev vab lawm yom. Cia mas ua phooj ua ywg sib txhawb, tsis sib tau los tsis ua li cas. Ces tsis pub nkim sij hawm ces kuv tsis txiav laj iaj rau nej saib na. Nej mam li maj mam kho ib qho zuj zus, kho ib qho zuj zus yom. Tos lawv cov kaw nkauj miv nkauj los ho au kim kim los nws kho nyuaj npaum li no yom. Kho lais laj iaj ntau heev yom. Ces xws mus hais tias koj hu vas ib xwb, vas ob nws hu ib yam nkaus tab sis mas koj tsis toob kas hu ob peb lwm no xav yom. Ces koj Koj los nrhiav qhov khwb xiam qhov koj coj mus tso vas thib ob na. Ok, txij qhov no peb yog kuv ua tsaug rau koj txoj kev hlub no ces peb copy na. Vib thim copy ces copy li no yom. Lub no, copy ces lub no na. Ok, twb copy laib los. Ces peb mam mus mloog puag tom qhov xab laus tom no yom. Mloog seb ntu twg yuav vas thib ob nws mam hu dua na yom. Mloog kom zoo zoo, mloog kom zoo zoo seb nws yuav pib thaum twg. Kuv ua, ok. Ces nej tso tus no kom ncaj ncaj na, txoj kab dawb dawb no tso kom ncaj ncaj, tso kom ncaj ncaj ces peb taum li no. Ok, ces peb taum lub no na. Peb twb copy qhov puag ta ces peb taum lub no, nws txhais tau tias peb coj qhov puag ta nws coj los tso tom no na yom. Ok, li no ces laib lawm. Ces peb mam mloog seb nws puas hu puas raug ceev vab xwb ces mam kho ntxiv xwb yom. Ces yus tsis laib, yus tsis tau hu ob peb lwm los yog zoo li no na. Ces sim mloog seb puas thwj ceev vab tso. Tsis raug lawm yom. Kuv ua, ok, ntu no na. Ces nej txhob kho lawm, taum kiag tus no. Ces peb muab txav yam li puag ta kuv qhia nej, muab shift na yom. Nkag kab no. Yuam kev lawm thov txim. Nkag kab no, ok. Nkag laib li no ces swb li no na. Ok. Tsis tau txog thiab. Nej maim tus maim thwj tab. Ces peb rov qab taum li qub, nkag li qub xwb na. Ces rov qab swb mus tom ntej no. Ok, maim thwj. Mloog seb zoo li cas tso. Kuv ua tsaug rau koj txoj kev hlub, yuav nco ntsoov mus kom txog hnub tuag. Muaj koj los nrog ua yaig ua luag, saib kuv lub siab los dhau ib ncuag. Tsis sib tau los cia ua ib siab, tso nyiaj mus nrhiav dua nyiaj tus tshiab. Thov kom koj tau tus koj siab nyiam. Ok, peb los sib ntsib ntev lawm thiab tab sis mas kuv tsis qhia lais la iaj rau nej yom, kuv tsuas qhia tau li no xwb es cia lwm lub caij nyoog peb mam rov qab los sib ntsib dua. Yog li kev txiav cov suab tawm, cov xiam lub kuas tawm na yom, ces nej tsuas yog txiav yam li puag ta kuv qhia nej no xwb. Ces kuv txiav me me ua tua yaj rau nej saib xwb yom. Ces qhov twg tsis nkag siab los mam comment tso hauv qab no es kuv mam li los teb peb yom. Daim video tom ntej ces kuv mam los qhia txog kev mix yus lub suab nkauj kom zoo zog tuaj, rau xiam effect lais la iaj ntxiv yom thiab qhia master txoj nkauj thiab yom, master kom zoo dua qub tuaj yom, thiab mam qhia npas thwv txoj nkauj rau hauv yus lub xov tooj coj mus txiav video yom. Ces sib ntsib nej rau daim video tom ntej na.